Cultúrlann Scáileán Mhór an Ghailearaí cois cuain faoi láthair nó tá Féile Scannán Bhéal Feirste ar siúl anois go deireadh na míosa. Seo an deichiú bliain den fhéile iomráiteach atá i ndiaidh ról suntasach a chruthú di féin i bhféilire cultúrtha na cathrach agus tá clár ilghnéitheach curtha le chéile ag lucht eagraithe na féile arís i mbliana. Ó scannáin nua Éireannacha ar nós The Eclipse go saothar nuálach idirnáisiúnta ar nós an scannáin Seapánaigh Symbol, Cuireann an fhéile réimse leathan ábhair ar fáil in ionaid éagsúla ar fud Bhéal Feirste. Ina measc a bhfuil ar thaispeáint i mbliana tá 2 chlár faisnéise Gaeilge Banríon an Cheoil, a fhiosraíonn ceol an chláirseora as Contae Dhoire, Donnchadh Ó hAimsí, agus The Hamley Tongue, Cultúr Ceilte a thugann léargas ar an Albainis Uladh. Enjoy it and yeah, see you after. Thanks very much. Tá gearrscannán ar an chlár chomh maith agus tá an t-aisteoir óg as Béal Feirste, Conor McNeill, le feiceáil i ndá cheann acu, Latte agus Richer Than Roses. Tá Latte faoi 14 gasúr seo ag suí ag plé ciníocht san tír agus ansin tá Richer Than Roses faoi clann agus an tábhachtach atá le clann. Bhfuil scannán ar bith eile a bhfaca tú sa chlár a bhfuil tú ag dúil le? Yeah, tá, tá mo chara, tá cúpla cairde agam, Heartless, Jim Sturgess, dul agus agus sin ar fheabhas agus Philip Ridley an, an stiúrthóir is just, tá sé just amach as an Agus sin domhan. scannán a raibh déanta anseo Scannán, i dTuaisceart no, Éireann? bhí sé déanta as in Sasain, is scannán Londain é ach tá sé just, beidh sé ar fheabhas agus ansin Cupcake a dhéantar anseo le Michelle Fairley agus Paul Kennedy agus daoine ar fheabhas mar sin agus beidh mé lán sult. Tá mise féin ag dúil go mór, bhuel ar ndóigh tá scannán ann as Gaeilge sa Chultúrlann, Banríon an Cheoil, but chomh maith leis sin bíonn i gcónaí cúpla scannán le feiceáil ar na báid. Yeah, yeah, beidh sin ar fheabhas, yeah. Jaws. Jaws, shit, perfect, yeah, sin ar fheabhas, yeah, beidh sin ar fheabhas. Bhí tú le feiceáil chomh maith anuraidh, cúpla scannán chomh maith, nach raibh? Aha, yeah, le Cherry Bomb agus Fifty Day Walking, yeah. Bhí siad oscail ceann agus druid ceann an fhéile, bhí sé ar fheabhas. 2 scannán 2 bliain i ndiaidh a chéile. Cé cé chomh tábhachtach, cé chomh maith is atá na na fhéilí cosúil le seo? Oh sílim go bhfuil sé fíor-tábhachtach, you know, tá tá muid just ag toiseacht anseo leis an an na na scannáin atá ag teacht amach agus rudaí mar sin agus tá an féile ag tabhairt sort of platform do do daoine anseo le scannáin s'acu agus ansin tá scannáin ó thart an domhan nach bhfeiceann muid ag ansin le feiceáil fosta so tá sé fíor tábhachtach. Agus chomh maith sin cúrsaí sóisialta Yeah sin an rud, sin an rud.